Kalau tak kenang nak difitnah wong, kalau tak kenang dewe ulama-ulama kados Abu Yazid Al-Bustami ditakoki. Jenengan dirasani tiang niki-niki. Lho dekne iku sapa? Nggih tiang. Lah ya tiang. Tiang iku gak sing ngatur uripku lan sing ora ngatur uripku lan matiku. Mulane ora masalah. Nek sing rasane aku pangeran ya masalah. Jadi ngomong sing usul-usul, aku nak dirasani wong karepku ya susah. Tapi ketika saya ingat dia ndak yang mengatur kehidupanku dan saya bisa istighna gak butuh dia, maka rasanya dia ndak ada masalah. Jadi nak dirasani wong cara menghilangkan fadzakartu anni astaghni minhu. Saya ingat bahwa saya tidak butuh dia. Yang saya butuhkan adalah rahmate Allah. Makanya enggak masalah. Jadi nek dirasani wong nak berat ya sekeling iku piye wae menungso sing uripe ya bergantung mbek Allah. Kowe ya bergantung mbek Allah. Padha ra jelas kaya kok susah. Atau bojo kula andane kula ora ngono. Gus, nek dirasani wong elek, lha kowe apa ora elek? Nek dirasani keliru, lha kowe apa ora keliru? Nek cara wedok malah ngajak atuh kempro-kemproan malah ilmune. Aku kula boten ngoten, makom kula mun kados ngoten mun dhuwur dadi boten ngoten cara berpikir mun boten. Ya fa anta misluhum fi dzalik wa qad qila lahum mislu ma qila lak wa qad qila lahum mislu ma qila. Mereka juga dikomentari sama seperti nasib Anda juga dikomentari. Ana kiai dikomentari susah urung pati kiai, nabi wae dikomentari. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun ba'da kum sebagian sira kabeh libadin maring sebagian sing liya tak gawe fitnatan ing dadi ujian. Iki kula bolak-balik fatwa teng mriki. Kowe ketemu wong ayu diuji diuji syahwat. Ketemu wong elek diuji kowe muni untuk maju ya dosa. Tapi kowe muni ayu syahwat ya dosa. Lah semana ketemu wong ayu ya fitnah, ketemu wong elek fitnah. Lah ora ketemu sampai ketemu gerdu. Iki lho. Oh, coba terus rumusé. Lah ngono ora usah ketemu wong, Gus. Lah ya malah ketemu gerdu malah repot. Ya wis takdire wong ya ketemu wong, ya siap-siap ngadepi napa? Fitnah. Ya paham gitu. Fitnah ya semacam-macam mau. Nak ketemu wong ayu syahwat, ketemu wong elek. Ketemu wong gede tomak, ketemu wong cilik nyepelek no. Ya padha salah ya. Mulane kula mbek Kiai Zuhud itu rapati cocok. Ketemu wong ayu ra siap, ketemu pejabat ra siap. Lha masa ketemu wong elek iku gak ngenyek tapi ya padha ae. Kok ning ati sawangane ra ngenyek. Astagfirullah. Aja sampe anakku ngono. Padha ae. Sawangane ra ngenyek tapi muni ngono. Padahal wong Zuhud tuh enggak to. Ora ngenyek langsung kok Gus, tapi muni astagfirullah amit-amit padha ae. Blok-blok. Oh, dasar. Ora usah ngono biasa ae maksudnya. Terus kula wis jangan melek salami ya wis. Kalau biasa tak kok rugen lebih kan kok iso kriting. Ya biasa dene ora tersinggung biasa. Mun kunane ku nae mangsaku sugih mbok bonding masa yo pancet sih. Ya ora iso jebule pancet sih. Pokoke eling-eling ya, pokoke sunai pangeran ketemu bojo, anak, ketemu wong liya sedanten wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Kowe manja anak wedi ngelama, engko mbok kekang wedi anak seneng barange wong, wis ora ono bener e. Rumah anak piye, Gus? Dikekang ben efisien, engko seneng barange kancane. Nek dimanja, mari nakal ngelama. Ya ora ono bare, bojo piye? Dimanja ngentekno donya. Dikekang seneng wong liya lara kabeh. Oh, ora ana bare, nganggo akal ora ana baris pasrahno pangeran. Makhluk iki pasrahno pangeran. Cah gaib sitok iki pasrahno pangeran. Dadi donga Gusti, kula bertahun-tahun ra iso nyiasati kawulane jenengan sing jenenge bojo. Mohon kula balekno niku kawulane jenengan. Ilmu kula, buku kula mentek Gusti. Uji coba nggih mun 10 tahun. Keadaan ndak membaik. Mun niku ngono ae wis ora usah mbok ilmoni, mbok konsultasekno. Barno wis kok senengane kok repot. Senengane kok merasa tak nggo solusi bam. Iku titahe pangeran kok mbok gawe apa? Solusi ra iso wis wae alnaba ba'dakum ibadin apa fitnah. Baliatan nek si ujian. Puptuliaten jojo sapa algoni wong sugih bil fakiri kelan fakir. Wong sugih ku biasane ditangga fakir. Wis fakir mlete lama. Mbok gedhingi ra oleh mergo kesenengane Nabi wong fakir. Mbok cocoki ra iso mletene ra karuan. Ngger wong sugih dicoba wong fakir mlete. Wis pangeran ngono. Lan jare kanca kula gumun kula Gus becah yatim. Riyen rong yatim ra nakal, pareng yatim tambah nakal. Ya iku cobamu. Mergo nak yatim nurut mbek kowe ki ngekeki ra mergo mbok opahi mbok kongkon nurut. Lah nek krana nakal lak mergo krana yatime.
Lho nggih misale cah yatim nurut, jangan-jangan kowe ngekeki mergo nurute kena mbok kon ngalor gitu. Tapi misale cah yatim dikei dhuwit rugen 10.000 bareng kongkon ra gelem. Rugen tetep ikhlas. Berarti pangeran saya demi yatime yo. Lah nek nurut tak demi opahe. Mulai dipikir mbek pangeran malah sebarno ae. Ya bojo ya padha. Bojo nurut. Terus mbok opahi dhuwit gelem, mbok kumpuli gelem, bedane apa mbek lonte? Nurut kan lonte, kan grebe bayari nurut. Lah bojo gak wis bayari kadang ra gelem, wae iku bojo tenan ae. Paham? Wis sanggup ngono ae kok repot, senengane kok repot. Dadi iku ilmu kelas berat iki dadi. Lah iya misale kan ya bojomu baru kei dhuwit, mbok kumpuli gelem, lah bedane apa? Ambek lonte dibayari terus gelem. Tapi nak mau bayari sebagai duit tetap ragilem bojo tenang. Paham kan? Gak siap deh. Nak diwari ilmu. Gak siap. Ana cah yatim nurut, mbok kon nurut, mbok nyeluk bojomu nurut, kon mbok kon apa nurut, sebagai 10.000. Ngopahi apa krana yatim? Ngopahi. Tapi nak bojo nang akal pelawayan kongkon ra nurut. Allah tetap ngutus ngen ngekeki. Berarti krana perintahe. Wis anggap ngono ra wis dilatih ikhlas kok angel. Mulane anggere wong sugih dicoba wong fakir mlete, wis ngono iku pangeran kaya ngono. Tugale wong loro wis ngerti ra lara awake ra berkutik tambah kecangkeman, tambah rewel. Ya iku cobane ngrumat wong apa? Lara. Padahal zaman waras apik. Wis pangeran iku ubtul yal ghani bil fakir wa sahabil marid. Wes saiki siap dicoba wis ngono. Siap ra siap wis ngono pakete pangeran ngono. Wasoke lan dicoba wong waras bil marid kelawan wong lara usah-usul ngono. Wasyarif wong mulya bil wadi lan wong hina. Nah yang misale kiai tirakat wis suwi walim, wae diangkat pangeran mulya. Kiai kok uripe enak-enakan. Waduh. Barang kok kiai ini dicoba melarat, jute padha wae. Aduh cek lara kabeh dadi kiai. Diangkat pangeran wae mulya jare kiai kok apa? Mulya mobile apik duwe akeh. Dicoba ino jebule. Padha wae lara. Terus kon piye sih? Ya bener rugen bareng tinggal mangan sekeken bar turu. Sing ngrasani cek lara ati, sing dirasani itu. Iku penak rasaku wis paling bener urip model awam ngono wis paling bener mangsa iki wis. Amin. Wasyarifu lan dicoba samulya bil wadi iklan wong sing ino yaqulu ngucap sapa asani sing kedua iku fakir marid wadi pokoke sing kelompok kedua lho fakir marid wadi boleh ngucap ngene fikulin ing dalam saben-saben suci malila aku nukal awal aku ora kok iso sugeng padha menusane kok ndekne ngono aku ngene padha menusane men pah-pah ya sing ngono dadi yes pangeran mali apa li keding sun laku ora ningsun kal awali kaya sing pertama fikulin ing dalam saben-saben suci atas biru nih pertanyaannya pangeran kue jadi manusia tak takdir dicoba pertanyaannya atas biru ono to sabar sira kabeh alama ing atas perkara tasmauna kang krungu sira kabeh man sanging wong ubtuli tunggang dicoba sira kabeh bihim kelan kabeh kang dicoba sira kabeh bihim kelan kabeh kowe apa sabar ngrungokno cangkem elek sing mbok kowe krungu ngene ora krungu lah ya ono sing nyampekno kulo nek wis wong alim wis jarang wong wani iku wae ya ono sing nyampe napa meneh koyo rugen tambah akeh sing wani dadi ya tapi kulo wis ilmune sakeh dadi tenang wis dadi wis bandel aja mulane iki siap-siap wis repot terus sebenarnya Luqman Hakim nasihat pertama ambek anak iku jogeman percaya omongane wong lah sebuti numpak yo masyhur dicatat ya Luqman Hakim ngajak anake numpak khimar ditumpaki bareng jare wong-wong khimar sitok ditumpaki wong loro terus Luqman Hakim wis dik medun dituntun anake wong tuwa model apa enak-enak ning dhuwur anake sing nuntun akhirnya anake kon munggah bapake sing nuntun anak model apa bapake sing nuntun kok anake munggah uji coba terakhir apa nuntun bareng jare wong-wong lu karepe piye khimar sitok dituntun wong loro cara Luqman Hakim aku tak terusno tak culno tapi cerita itu berhenti ning kono. Cara aku tak terus tak culno, mesti karepe lho piye khimar kok dicul. Lah jenenge manusa. Aduh parah. Lah ya untungnya ceritane berhenti ning kono. Cara lah diuji coba keberapa coba. Kemungkinannya kan diculno kan. Terus komentare wong nggih. Lho piye khimar kok.
Atas biru nono sabar sira kabeh alama ing atas perkara tasmauna kang krungu sira kabeh man saking wong. Ubtuli tunggang den coba sira kabeh bihim kelawan anas. Wis kaya apa sabar. Mohon siap sabar. Mohon wis kondang berarti. Utek dawuh kowe istifham bimanal amri kan mana amar. Isbiru tegese sabar sira kabeh. Wis sabar ae sik wis wa kana lan ana sapa rebu kameran sira basiron dan sing mirsani biman kan wong ya isbiru lan sabar sapa man wa bimanan kan wong ya jauh kang kogat kaget sapa man. Nah Allah tentu seneng sing napa sabar. Kulo nate disurati ulama Al-Azhar dimaki-maki. Ya kula kan sering surat-suratan be ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kula mulang tafsir PD, kula nu ora kelakuane ulama tafsir sak donya, sering surat-suratan. Dimaki modal mboten salah kula, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kula. Gara-gara niku pokoke disurati ngeten ya, Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal enggak benar, itu enggak boleh. Apalagi Wahabi, gue dingin pol ambek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya napa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Boy walhasil surat-suratan, misalnya Israiliyat ngeten nggih contoh ini ben sampean ngerti nggih. Niki tak anggap niki ngaji bonus sing di kula nu sakjane pebrai, tapi kula ora kulino napa brai. Misalnya Nabi Dawud. Keyakinannya kiai sak Indonesia, ora trimo sak Jawa sak Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Dawud kan dibojo pinten? 99. Lah duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku dibojoken. Ya bojone Uria tenan. Kila bojone wakila lagi dilamar. Tapi nek kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman iki. Oh serius. Jadi misalnya kan ya aku dibojo 99. Ruhin pengen lamar cawe wedok iku ndelala kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir aku wis di 99. Tetep dibantah mbek setan, tapi ora ono sing kaya iku. Repot to. Ya tapi bujurme 99. Ya tapi ra ono sing kaya iku. Lah hasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Paham ya? Hasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada 7 sab pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern, kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam. Tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya. Wal ataka nabaul khosmi istasawarul mihrab idakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf. Nabi Dawud itu kaget, ada 2 orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan. Padahal 7 lapis pengawalan. Pas Nabi Dawud kaget, fafazi'a minhum qalu la takhaf. Wes ora usah bebo kaget ngene, pokoke aku di masalah putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. Qalu la takhaf. Iki pokoke ono masalah ngeten. Khosmani bagho ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wala tustid wahdina ila sawais sirat. Wes ora usah bebo kaget, iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Inna hadza akhilahu tis'una naja. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Lho ngono kula disitak wae dijaluk. Niku dolem napa boten? Abu Dawud wah dolem banget. Wah sentai dolime jari Dawud. Ola lakot zolama kabisuali na'jatika ilani aji. Wa inna katsiran minal khulata ila yabghi ba'duhum ala ba'din illal ladzina amanu wa amilus solihati wa qalilum mahum. Wah iku dolem banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolem. Sing ora nglakoni iku mau soleh-soleh tok. Wis beda dekne jauh. Mun tenan dolem, yo dolem tenan ilang loro. Bareng loro iku ilang mikir. Lha iku ora aku. Lah iku ora aku. Lah iku mulai wadzan Dawud tu annama fatanahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'an wa anabdene langsung sujud nangis. Masya Allah kok dicontohno wedhus. Oh itu hampir semua kiai Jawa cara maknani ayat itu ya begitu maksudnya gitu ya. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al-Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Gak boleh ayat itu dimaknani demikian. Matek kulo itu kalau merubah tafsir seluruh Indonesia, mulai apa saja, mulai terjemahan Jalalain iki sebagai Bisri, monggo mau coba Al-Iqlil, Al-Ibris belum yang miliknya Ahasan sampai milik Hamka sampai milik Tepak sampai milik saya.
Lho kula wis ngalim lah semua terjemah teng Indonesia kula waca iki kula waca sing kira-kira rawan masalah kula wacani kabeh. Mulane kula dibedak rugen wis kadruwen tur mlayu men waduh. Mulane dene ora usah bedak. Wis taslim ya terus ngaji ngono dadi men. Enggak yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan. Tapi orang-orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al-Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhabut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil hadis. Saya punya muntakhab. Semua tafsir modern saya punya. Wah, serepot men. Lah padha ra roe. Lah nek padha ra roe sing penting ya aja muni makna iku cara pengiran. Maksudnya sing penting cara kula. Dadi aku ngerti tak surati sing muni cara pengiran kuwi sapa? Mung cara aku. Lah sampean masih bener lah kowe rawani kan muni cara pengiran. Ya ndak berani cuma berdasar hadis sahih nek padha wae padha ra roe. Padha nek ya menak israr roe iku aja muni hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Umar. Iku arife, kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah, tapi muni keputusannya Umar. Nak menawa salah, iso direvisi. Paham ya? Nak iso salah, nak menawa salah, saged napa? Direvisi. Paham ya? Tapi gini wau, malane wau makna sentir wau, nak menawa salah, ya muga-muga salah. Iku iso direvisi. Sing jelas ning Quran ra ono sentir. Paham sing ana mau azujajatu tanah kau kabur. Nah di agar zujaja itu deh. Saya ki wong bayang no. Tapi aja listrik seiso wae suatu saat ono wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Oh listrik seiso konslet. Hidayate apa ora iso apa? Konslet. Dan kita tidak pernah tahu. Soalnya mana nih kira-kira nuri Allah nurun ala napa? Mana nak debat dengan Wawe harus diakhiri. Pokoknya cara aku gak mungkin. Ya pun bah, pun bar nih, pun clear nih. Nanya aku terus akhirnya debat terus dilurus. Paham? Jadi jogeman muni debat muni hadza hukmu. Kecuali yang mujma'aleh. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah niku mujma'aleh. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah istihad, nak cara aku posone 12 jam Gus dipadakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki Liya muni gue ikhtiyat 13 jam. Terus ana sing Ki Liya muni ora 16 jam dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa kadang poso 16 jam. Lah ngoten niku masalah napa istihad itu boleh beda. Lha nggih ada cara sampean dadi ulama ning kutub ora kutub selatan. Nggih maca takrib ning kutub ora kutub selatan darane ngenyek. Waktu subuh ku entek nak mletheke srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ono srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek waktu napa? Engko cerita duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai iku bakal sapa wae. Srengenge ya ora ono, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup. Surup terus, Mbah. Lah iya misalnya mulane kiai-kiai Indonesia sering dinyak be ulama Arab. Indonesia kok pakai wong alim, mergo Indonesia dilewati khotul istiwa, katul istiwa. Dilalah waktu sholat sing nang Mekah gaya polane padha mek ning Indonesia, mergo padha-padha dilewati khotul istiwa. Dadi ono zalatis samsu, ono gharabatis samsu, ono tolaatis samsu. Jajal misalnya kitab takrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowah. Pak Yai ku bahas apa saja. Terus ngene ra ono. Mulane adiru aklun waladina liman aklan. Mulane kula nate ditanglet ya niku. Anggota Rabitatul Alam Al-Islam. Ya oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Iku nak Mekah Indonesia kan terpaut 5 jam nggih. Mekah Indonesia terpaut 4 jam nggih, 4 jam. Nah sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kalau nanti pas umroh 2009 terbang dari Jakarta, saya ingat betul saya terbang itu jam 1 siang dari Jakarta 2009 kalau umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam. Berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harusnya saya masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kalau kepengen buka, misalnya poso Ramadan, kan hanya butuh 5 jam kan? Kalau saya sudah puasa jam 1, untuk buka kan mau ngenteni
5 jam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam, landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha cara poso atau bala wa minal minkum. Cek padang musim bandara. Jare terbang ke 10 jam, cek padang. Lah saiki misalnya ana pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nah nganggo jam kan wis oleh buka wong wis 10 jam kan masane wis bar sangka jam 1 wis 10 jebule bar 10 jam iki jam 5 ning Arab Saudi. Lah saiki diwalik wong Arab Saudi sugih ndek jet pribadi jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestinya nak jam 11 dia kan dijak butuh poso 7 jam. Andai kan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbangnya kan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4, 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan mosok oleh buka. Padahal pasane urung genep jame. Kira tau mikir ngono to? Nah, iku enak era dadi pakar. Nah, kula alhamdulillah sering surat-suratan be ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Liman niku tugas ulama ngerti ngeten-ngeten. Lan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras cek konsultasi cek. Arep tak pikir nyen ilmu tenan. Kula ora roh duwe ora pati roh. Tak pikir mbok sampean makmur ora pati roh. Aja sampe gede guru roe makmur ra makmur wae donya. Wah tak pikir tenan. Lah nek mau resiko jawabane yo. Oh, jenenge wis surup yo buka. Jenenge rong surup yo ora buka. Enak kena ora mikir penak pokoke wis penak lah soe damai lah. Kena ora mikir penak. Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umrah pas musim nopo Ramadan kan. Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamanya Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam rolas ditambah. Wah, 16 ya. Yo aku hati. Ya sampeyan aja takok lho, cara jenengan sebuti kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Yo pikir dhewe. Senengane ora urun. Senengane kok gak urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir mana terus takok mampu mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia yang ngajar di Belanda, ngajar di Kutub, jadi sakit konsultasi, sakit tanya jawab. Paham ya, mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan ku nggih ben ngerti. Mulane Said Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Said Muhammad yang terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah itu pas atas bawah, jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika pas di atas. Lha iku salate madhep ngulon tangetan, wis gak ono arah. Apa ngabrak bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur ke pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Said Muhammad zaman Sugeng, milih madhep ngetan opo ngulon. Karena tidak ada arah kan dalam konteks segitu kan. Tidak ada arah. Saat ini jadi masalah. Dan nanti ini udah ada konsensus. Nah ada tingulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada nopo, nggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat-bulat itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malah nih tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi King ini ono masjid salah 100%. Mestinya madem ngulon madem ngetan. Lah iku ono ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno. Perkarane parah. Rubahnya parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon dia madem nopo? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga.
Lah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat maro'ahu muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain. Nah anut sain kan repot kok ceritanya Abu Nawas. Wah. Abu Nawas terkenal pinter ning kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi. Dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat-bulat, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik, itu meninggalkan Abu Nawas. Dia ini paham falak, mau iso lucu tok. Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat-bulat. Jadi andaikan Anda jalan ke barat, terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, ini benar. Walhasil suatu saat si profesor falak itu kemalingan. Kemalingan melayu ngulon. Itu lo Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas melayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepinginnya aku mangkel profesor. Ilmu kok ruwet ngono. Kan ada mangkel ilmu kok ruwet ngono. Nah coba bayangkan kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon, kayak madhep wetan kan sama. Wah itu kan ngerusak agama. Lagi pentingnya ilmu itu gak iso ngalahno hukum. Ya ilmu ora iso ngalahno napa hukum. Kula bersaksi ning ngarepe Allah Subhanahu wa taala nak ilmu itu dienggo rusak agama. Tapi hukum tanpa ilmu ya goblok. Iku hebati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat itu ada perzinaan sing jelas perzinaan. Jadi Hilal bin Umayyah wa fi riwayatin Uwaimir di bojo nakal. Dekne roh tenan nak bojone dikeloni wong liya. Sing ngeloni jenenge Syarik bin Sahma. Iki kula terpaksa nyebut jenenge wong sekliwat ae. Ada ning hadis yang disebut, mari etika ilmu hadis harus sebut. Pokoknya tersangkane Syarik bin Sahma. Walhasil akhirnya Hilal matur ya Rasulullah bojo kula niku. Pertama dekne takoki ngongkon tiyang, ya Rasulullah bagaimana andaikan ada seorang lelaki roh sing wedok dikeloni wong liya terus piye? Nabi pakai standar hukum al bayyinah wa illa khudda ala dzurri. Kamu harus pakai saksi, kalau enggak kamu tetap tak had qadzaf nuduh orang zina. Ya Rasulullah ku nyata kok kan sempat bantah wonge. Ya Rasulullah kula ngundang papat sedeng bar. Padha wae ora ono seksine. Yo, pokoknya gak roh kabeh yo setengah tak hat. Ya sudah akhirnya keputusannya kalau nggak ada saksi 4 sing roh langsung nggak bisa diterima. Sudah, wong iku mulai Nabi ini wong akeh ya. Nabi ini wong akeh kan lucu. Sahabat-sahabat itu tinggi-tinggi ingin. Kalau aja apal lafate sebagian riwayat lafate ngeten. Iku kok delok anake wae. Yo saiki semeneng ae jeng delok anake wae. Ingkan akhalal ainen, nak mripate iku akhalal ainen, pokoke mripate apik ganteng. Akhmasa sakon, wontise ngene, sakon niku napa cara mriki garis niku nggih. Terus khot lajas sakon. Pokoke Nabi ngendikan beberapa kriteria akhalal ainen. Terus beberapa ngendikan bokonge ngene. Sampai Nabi nyebut beberapa kriteria 3 jelas, bentuke alis, bentuke bokong, bentuke sakon. Detail. Nak ngono tenan Fawali Syarik bin Sahma, berarti anake demenane, anake pilih. Tapi nak ra ngono ya anake Hilal jadi Nabi. Saya pernah ditanya ketika rame-ramenya dulu di Mahkamah Konstitusi, itu kan ada seorang pejabat itu terkenalnya punya will entah dinikah entah enggak. Walhasil si pejabat tadi mati, terus willnya ini berhak waris apa enggak karena anaknya mirip si pejabat tadi. Nah, tapi keluarga pejabat ini tidak mau ngaku. Lah itu waris enggak gitu. Padahal bukti nikah enggak ada. Hasil itu rame di Jakarta. Akhirnya kiai-kiai Jakarta sebagian terprovokasi pakai DNA. Kalau terbukti ya waris, kalau enggak ya. Nah, itu menurut saya tidak bisa. Asal enggak ada bukti nikah tetap dia ada anak yang sah. Tapi Nabi gak anti ilmu, itu hebati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum be ilmu itu benten. Kalau balen malih hukum be ilmu itu secara sain kalau bentuknya begitu, secara DNA begitu itu meyakinkan anaknya si A. Tapi itu tidak bisa merubah
hukum. Lha iku hebate Rasulullah yo ngendikan hukum tapi yo ngendikan ilmu. Paham ya? Iku Rasulullah yo ngendikan hukum, yo ngendikan apa? Ilmu. Tapi kita kan gak secerdas Rasulullah, mulane ngendikan hukum saja. Misalnya sholat, yo nganggo hukum, mbok nek Indonesia kudu madhep ngulon, titik. Di cara ilmu tasawuf itu kemapanan itu harus ada yang ngritik. Tapi orang niat gedeng, tapi ben uripku gak nyaman mbek makhluk, ngono nek nyaman mbek makhluk balik ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi kaum Nabi Ibrahim nak ape mangan iku panganane didakok pinggire napa? Berhala, ben barokah. Engko nek bar jejer berhala dipangan. Lah nek iku ya sirik tenan, ku dijejelo napa? Dijejer apa? Berhala. Nak tradisi pesantren itu dijejer kiyaine diwacana kalimat tauhid malah. Mulane ke cocok ra cocok tetep aja darani kafir. Kena ra cocok komentare kurang penggawean. Mesti ape mangane kok ribete ngono. Tapi aja komentari napa? Sirik. Mergo sing sirik iku panganan didakok pinggire berhala yang dipertuhankan. Nah ning adat-adat pesantren kan didakok pinggire kiai ben barokah untuk kiai. Sing diwaca kalimat tauhid warani kafir jelas keliru. Kowe nek ora cocok mune kurang penggawean. Ape mangan kok ribete ngono. Malah kula nate ditangleti kalian tiang lucu tenan. Kan ada acara tertentu kan bar kan maulaya sholli wasal itu kan. Oh, itu dungane mangan Bapak jan mergo sampai to. Mergo agar acara bar iku maulaya shol. Wassalam terus iku apa? Mangane metu. Jadi, terus dianggap dungane napa? Amni yo sakmene-mene yo ngono. Ribet yang iso wong ra serasa debat seribet. Jadi sing kafir ben kafir, sing Islam ben apa? Islam sing kritik ben kritik ben seru dunia itu ben seru. Gak ngono ra di kegiatan no. Memang apike kudu ono sing kritik. Ben apa nggih teng dunia ben padha sereten. Di cara ilmu tasawuf iku kemapanan itu harus ada yang kritik. Tapi orang niat gedeng tapi ben uripku gak nyaman mbek makhluk. Ngono nek nyaman mbek makhluk balik ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ning hikam apa patah kamu akan sakit karena gesekan sosial. Kenapa kamu dibikin sakit? Supaya tidak nyaman dengan makhluk. Kemudian balik ning Allah Subhanahu wa taala. Setelah balik itu terus kita hanya nyari ridhanya Allah taala. Mergo ridhon nas ghayatun la tudrak. Kepengin disenengi angger wong itu satu cita-cita yang enggak akan kesampaian. Karena tadi pertamu gak ono mangan-mangan kesane iku koyo ana tamu. Amen mangan terus koyo tamune kelaparan. Itu kok tawani mangan bangun wong kelaparan tapi. Atau begini, kamu hormat tamu itu benar, tapi dosane ya akeh. Kowe nyentaki candalem pembantu. Akhirnya ganjarane hormat tamu iku 10, nyentaki pembantu mbek bojo gak dosane 20. Pemene nak duwe utangan tambah akeh meneh dosane. Sing kok ben ono hitungane dhewe-dhewe kok urusane pangeran. Terus napa dalil-dalil sing sepihak ngoten ora usah diimani guys. Pokoke kunane kuno iku agama ini sudah napa nggih pun ngoten niku pun melahirkan salah paham. Karena manusia itu suka istiqlal birra'yi, suka ngikuti pendapatnya apa sendiri. Jadi manusia mulai lahir itu apa istiqlal birra'yi, apa ingin mengikuti pendapat sendiri. Malah cara pikirane Qabil kurban nganggo bahan. Ben malaikate penak karek mangan. Habil nganggo wedhus, mergo dikongkon pangeran wedhus. Jadi Qabil enggak realistis, malaikat repot nyembelih barang nglulangi macam-macam. Nah dhisik iku kurban sing ditampa iku ana napa? Api dari apa? Langit. Kurban sing ditampa diambil api. Tak kuluhunar napa? Isqarba kurbanan ukurane sing apa? Tak kuluhunar apa? Dimakan apa? Api. Pikirannya Habil karena diperintahkan kambing ya kambing serah dipikir. Qabil realistis. Saake malaikat dadak apa nyembelih nglulangi terus bakar dadi sate klathak keribeten apa? Keribeten terus dene buah we. Karena instan apa? Instan. Ya tapi itu tadi apa ya? Ya sudah seperti itu. Beragama itu ya angel-angel gampang guys. Jelas pastikan nak tradisi sekarang sesajen nih gue sawah nih gue apa kue nak rasa seneng ya semuni wae rasa seneng tapi ojo arani kafir karena dulu yang sampai syirik itu memang dijejero berholo eling-eling wah jelas ya wataroku to'amahum inda
Asnam mana nih, bro? Jadi yang memang sampai kafir itu karena dijejer berhala dan berhala itu diyakini sebagai memberi apa barokah. Za'amu at-tabarruka alaihi, ngira kali itu barokah. Kalau sekarang kan enggak, orang yakin makanan itu barokah karena sudah didoakan orang banyak dan doa itu minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang dituhankan juga Allah Subhanahu, maka kemungkinan kafir itu enggak ada. Tapi kalau ada yang komentari kurang penggawean, ya nyatane ya mesti ribet. Tapi sing anggap ibadah nggih monggo, wong iku wiridan. Sing gak cocok nggih monggo, wong niki bebas mawon. Sampeyan nak ketemu pangeran kok cocokan. Pangeran takoki, bener budi Gusti, kula mbek niku. Kayak bener elek luwe akeh. Jadi serano pengaruh no. Faida roja'u mongko nalikane bali sapa kaum Ibrahim, akalu mongko mangan sapa kaum Ibrahim ku ing to'am. Mergo wis dijejerno napa berhala, terus dikira itu sudah barokah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum huli Sayyid Ibrahim maring Sayyid Ibrahim ukhrut ma'ana. Ukhrut metu sira ma'ana sertane kita. Fanadzara mongko ningali sapa Nabi Ibrahim naturatan kelan sak peninggalan finujum ing dalam perbintangan. Ihaman krana ngekeki pengertian, ngekeki salah cipta nek iku manane. Ya menapa bane? Ya apa Pak? Ya ihaman krono ngei salah cipta lahum maring kaumihi annahu sak temni Ibrahim ya atamidu. Iku percaya sapa Ibrahim alaiha ing atase nujum. Li atamidu supaya tetanggenan sapa ngakeh hu ing Ibrahim. Faqala mengko dawuh sapa Ibrahim inni sakim. Ini sak temne ingsun sakim niku lara. Ali lan tegese berpenyakitan. Saas kamu tegese bakal lara ingsun. Fatawallah mongko padha mengo mengabaikan sapa kaummu anu sang Ibrahim ila idihim maring hari pesta besare kaum. Mudbirina hale sing bergegas kabeh. Manane mungkur kabeh bergegas kabeh. Faragha mongko menuju sapa Ibrahim, malah tegese nuju sapa Ibrahim fi khufyatin ing dalam samar. Ana kiye semonane khufiyah sami. Khufyah manane sami. Ila alihatihim maring pangerane maring pangerane kaum Nabi Ibrahim. Wa ya ta aliha asnamu pira-pira berhala. Wa indalan iku ana sandinge asnam atau amu te ana panganan. Fakola mengko dawuh sapa Ibrahim istizaan halingennya ala tak kulun boyo mangan sira kabeh. Mesti berhala-berhala ing pinggire panganan kok kowe meneng ae bocah kok goblok ngono. Falam yantiku mongko ora padha ngucap apa berhala. Berhala kok takoki. Fakola mengko dawuh sapa Ibrahim malakum latantikun. Takoki kok meneng ae. Falam tujib mongko ora jawab sapa berhala sekaruan. Warang ra jawab mangkel Ibrahim dijuwotos. Jadi Ibrahim yo kacau tenan cara Nabi yo kacau. Wong karuan berhala takoki iki gak mangan, wong pakanan akeh ra mangan. Takok ira jawab, ngenyek wong tuwabuk. Ibrahim sakti, jotos berhala iku pecah. Nah kowe kan tanganem sing rusak. Dadi nabi ku ya ana sektine. Dadi nabi ya ana napa? Ana sektine. Dadi jotos apa? Berhala tangane ora lidas sing pecah niku berhala. Dadi nabi ku ya aneh. Dadi modele ngono iku model-modele ngono. Ala tak kulun boyo mangan sira kabeh. Faragha alaihim faragha mongko nuju Ibrahim ali mengatasi alihat durban kelan mukul bil yamin kelan tangan tengen. Bil kuwati kelan kekuatan fakasara mongko mungkus mecah sapa Ibrahim ha ing asnam. Jadi jotosane Nabi Ibrahim pahatan saka batu napa? Pecah nggih anjen sakti Nabi Ibrahim. Tapi boten tirakat teng Gunung Kawi boten pancen asli sakti ngono. Mun mbok takoki kon didukune sapa ya Nabi kok dukun bocah sembrone. Ayas ategese ento lumaku sapa hulam mau ma'al Ibrahim wa yu'ina lan iso nulungi sapa bantu sapa hulam ku ing Ibrahim. Kila balagha sapasinin umur 7 tahun, wakila salah sa'asrota sanatan umur 13 tahun. Ketika Nabi Ismail niku umure pinten 7 tahun, wakila 13 tahun. Kala dawuh sapa Ibrahim, ya bunayya. Wa anak ingsun ini saat temen ingsun aro iku ngipi ingsun. Roa itu tegese ngerti ingsun fil manam ani saat temen ingsun asbahu nyembelih ingsun ka ing sira. Aku ngipi nyembelih kuwe. Waru yal anbiya utai ngipine pira-pira nabi ku hakun mesti hak. Wa afaluhum ta pira-pira prilakune nabi bi amrillah kelan perintah Allah. Dadi ngipine nabi ku hak, kowe nak ngipi nyembelih anakmu ora usah sembelih ngawur. Iku wis ora wahyu blas iku napa? Iku wong frustasi. Kala dawuh sapa Ismail ya abadi, supaya anut kaul sing darani ku Ismail. Sajane ada juga kaul sing darani ku Ishak. Tapi kita melok partai mayoritas mawon rata-rata bilang sing disembelih sinten? Ismail. Padahal rata-rata ulama sing top-top itu darani Ishak.
Tapi ini Indonesia agak populer kan. Ismail Ishak. Ismail Ishak. Ishak apa Ismail? Dasar atau ngaji. Jadi sebetulnya perdebatan ulama itu lebih mengarah ke Ishak sebetulnya. Tapi mainstream kita di Indonesia itu lebih ke Ismail. Ya rasa mikir otak kok alasan itu. Karena ya kita Ishak tenan. Tapi yang terkenal Ismail. Darah niki goblok malah repot. Ismail umumnya wong itu Ismail ya. Ismail. Sing jelas ora jono ana wis angel banyak apa ya? Begini ya logika saya terangkan. Kitab suci itu kan 4, tapi yang punya cerita samawi itu hanya 3. Zabur itu enggak. Zabur itu hanya mauidhah. Jadi tidak ada apa keterangan itu. Kemudian banyak ulama yang meyakini itu Ishak, apa? Ishak. Tapi kita ikut apa? Yang partai siapa? Partai siapa? Ismail. Nah, kenapa kita ikut Ismail? Ya sudah, karena Ismail. Ya sudah karena Ismail itu. Tapi rodok panjang. Mungkin kalau ceritanya. Jadi nopo ke? Ya sudah bodoh raroy apa? Jadi repot. Di kitab-kitab Taurat dan Injil itu memang keterangannya itu Ishak ad-Dzabi. Apa Ishak yang berstatus disembelih. Tapi kita sudah kadung kadung Ismail, mungkin kalau terang. Dawe Ismail kula gak anut Ismail mawon daripada melok partai minoritas gak pemenang pemilu malah repot. Satajiduni bakal metu panjenengan ingsun insyaallah minasabirin ala dzalika ing atase dabhi. Falamma aslama mongko semangsane siap-siap nurut sapa Ibrahim lan Ismail. Khoda'a tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail, wangkoda lan tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail amrillah wa tallalan wis napa ngiringno napa merebahkan sapa Ibrahim wa Ismailil jabin maring napa niki pilingan. Maksudnya diterlentarkan tapi posisi kados madhep. Kodok mati loh, wong mati. Wong mati itu kan bubuknya pakai jabin, pakai apa? Ini loh bahasa Arab ini namanya apa? Jabin, apa? Cara Jawa apa? Pilingan. Lah jadi nyembelih Ismail boten kados nyembelih ayam niku boten. Sampe nek nyembelih wedhus madhep ndi? Sirahe madhep mripate dhuwur apa miring? Miring mau ditekuk. Masa iso miring? Piye nyembelih wedhus piye? Masa iso? Lah terus pedangnya nak nabrak awak iku. Gak sopan. Gak. Ini misalnya wedhus. Iki wedhus, terus piye carane? Hah? Lah jadi penanggilan terus pedangnya piye? Gak kena tanah. Iya, telepon sih. Lah kok ribet ton? Ganjil. Yakin ya? Oh, itu cukup. Tenang nih. Sapi ya mana sapi? Gak gampang ini toh. Apa buah cok atau keluar? Ngene gak? Tenang nih kok gak meyakinkan nih. Piye sistem Mustafa sistem maju deh ngomong sistem. Piye sistemnya piye? Menurut sistem dan bahasanya. Piye? Iya kan beliau lebih gampang ya. Kita nyebelahin. Gak tahu dia wedhus mana gue. Mbah pokoknya gini itu bayangannya itu apa? Ismail itu diterlentangkan dengan apa? Pilingan. Berarti kan posisi apa? Miring. Jadi ora rebahan. Soro'ahu tegese napa ngrebahno sapa Ibrahim Ismail alaihi alal jabin apa pilingan walikul insani lan iku tetep kedhe saben-saben manusa jabinani utawi pilingan loro benahuma kang ing antarane jabinani aljabatu utawi bathuk dadi kamane iki pilingan 1 pilingan 2 di antara 2 ini ono napa jabah maksudnya Imam Suyuti kuwatir gak paham mulane nerangno dan kekhawatiran itu terbukti jan ora diterangno ora paham mulane nerangno dadi walil insan napa jabinani benahuma apa aljabah wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono peristiwa iku bimina ana ing Mina wa amarra lan nglewatno sapa Ibrahim asikina ing
Napa peso ala halkihi ing atase tenggorokane Ismail ya. Falam takmal mongko ora iso bekas apa peso sean babar pisan bimanin sebab ana penghalang minal kudra al ilahiyah. Dadi Ibrahim bener-bener nyembelih tapi ora tedas karena ada manek minal kudra al ilahiyah, ada penghalang dari kudratullah. Wa natina ulan ngundang ingsun ing Ibrahim ayah Ibrahim kot sedaktar teman-teman sebenarnya sira aru ya ngimpi bima tekse kelan perkara ateta kaos nglakoni sira bi ing mami mase perkara amkana kang mungkin apa mak ing sira naru tapi Ibrahim ngono iku wis cukup ora kasil nyembelih lah wis cukup dadi gaya nyembelih wis cukup ora perlu kasil apa nyembelih yakfi tegese cukup kang sira padha dalika mengkono-mengkono dabku senajan ora kasil terpotong fa jumlatun adena iku jawab lima maring jawab ulama ucape lama bi ziyadatil wawi lan nambahi wawu walamma aslama wa tallahu lil jabin to falamma aslama wa tallahu lil jabin inna kadzalika kama jazaika nasil musinin li anfusi maring awak dhewe wong akeh bimtisalil amri lan nuruti perintah bi ifraji siddati tak kei terlepase kerepotan andum saking as-solihin do andu saking al-muhsinin. Inna hadza satamni iki idzab khal ma'mur bi iku lahu wa iku al-balaul mubin coba sing gedhe il ikhtibar tegese ujian adzahiru kang zahir. Wa fatina ulan genteni ingsun nebusi manan genteni ingsun hu ing Ibrahim al ma'mur bil dzabhi. Ya niki wa huwa Ismail au Iska. Ki kan gak tau krungu ta anak khilaf ana Iska. Sing disembelih wa huwa Ismail au Ishak. Di Indonesia kan gak kebayang ada khilaf sama Ishak. Hampir semuanya bilang apa? Padahal ini jelas ya. Wa huwa Ismail au Ishak. Kaulani iku ana pendapat loro. Jadi kalau waca iki aja kaget, wis kadung dadi kiai desa ora usah kaget. Kaulani wa huma mabniyani ala qaulaini akharaini hal Ismail akbaru au Ishak. Ayo Ismail be Ishak tuh ndi? Kowe tau ngurusi KTP-ne apa? Hah? Ishak, kowe tuh ndi? Oh, pinter iso Ruhin dengaran kayak kalah be Ruhin. Jadi Mustafa tuh apa? Ska, jadi kayak tuh. Lagi tuh tanggal kelahirannya. Mus, Ismail ibu siapa jenis? Hajar, nah Iska, Sarah, Ayu nih. Ayu kafe, jadi bujune Nabi kudu Ayu. Ayu di Hajar Sarah. Lho ora kowe ora ceritane tak ceritane ya. Ben kowe di selera Rabi Ayu. Selerane ae ora usah kesampean. Sampeane anu takdir, anu apa? Jadi Sarah iku Ayu, bojo pertamane Ibrahim. Ya Ayu wis. Menawa nak ndelok iki Ayu Sarah. Mulane wong-wong Yahudi akeh sing jenenge apa? Sarah, artis-artis ning Hollywood itu jenenge apa? Sarah. Mergo Ibrahim cara wong Yahudi ya napa? Yahudi. Jadi Ibrahim nabi sing diklaim semua tiga agama. Mulane wong Kristen ya bangga dengan nama apa? Ibrahim, Abraham, wong Yahudi ya bangga. Wong Jawa menawa ya mbah Brahmana mbah kalimat apa ya ora. Yes, sanggup ae kok Ibrahim. Nah Ibrahim bojone Ayu kan. Bojone Ayu. Jadi Ibrahim nabi bojone Ayu. Anak ulama warasatul anbiya ya pantes sing bojone Ayu. Jadi orang marisi ilmu netok ya no. Nah di situ itu ada raja yang terkenal maniak perempuan. Sampai ngutus ajudan-ajudane kon ning perbatasan negara. Nah ana wong ayu kon nangkep. Nah elek kon liwat taman. Jadi mulai dhisik wong elek kuwi aman. Akhirnya untuk wong akeh wis ribuan. Untuk wong akeh. Suatu saat Ibrahim ku liwat mbek sinten? Sarah. Terus dari pengawal ditangkep mergo ora ana wong wedok secantik Sarah. Dia orang roh jenenge mesti. Bareng ditangkap digawa ning kerajaan mau. Itu yang terjadi dialek masyhur itu. Ibrahim itu yo bodoni tapi ra bodoni. Yo bodoni tapi ra bodoni. Makanya Nabi Ibrahim itu tidak punya hak syafaat karena beliau mengklaim saya pernah bohong 3 kali. Tapi bohong 3 kali dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebetulnya Ibrahim enggak perlu merasa salah. Kullu dzalika fi dzatillah. Semua itu bela-belani pangeran. Siji bodoni ketika ditanya siapa yang merusak berhala-berhala ini, Ibrahim muni apa? Yo sing gawa petel. Nah, jadi sing gawa kapak bal fa'alahu kabiruhum. Ada itu satu. Kedua,
Ibrahim iku ya cara Jawa wis ndake iku sing kata zaki yang cerdas. Nak aku muni bojoku mesti aku dipateni karena raja ini maniak perempuan, tentu suami dianggap problem. Tapi aku nak muni dulur aku IP. Dua adik ayu rak mulya perkara kakake adik ayu. Kene pondok di adik ayu mesti mulya. Waduh, kowe ning diwae di adik ayu mesti mulya. Kok mesti wong berburu adikmu liwat kowe. Tapi ada elek biasa wae wong ngono. Sehingga dengan perhitungan itu Nabi Ibrahim tanya, perempuan ini siapa? Dijawab adikku, ukhti. Ukhti mulia Ibrahim, mergo calon IP. Muni bojo di sebelah dene. Warung muni dulure mlebu kamar dikai diperlakukan khusus, Sarah ngamuk. Nabi om bodoni, Nabi opo. Jadi karena Sarah ini sudah turunan orang-orang hebat. Terjadi Nabi Ibrahim masyhur. Di bumi ini enggak ada yang Islam kecuali saya dan kamu. Fa anti ukhti fil Islam. Kamu itu saudara saya dalam. Jadi pertama yang istilahkan saudara seagama ya Nabi siapa? Ibrahim. Singkat cerita, Sarah ini mau diajak hubungan gitu sama raja, nggak mau, sampai 3 kali nggak mau. Dipaksa, terus tangannya raja tadi salah itu dijembe jadi cacat. Sampai beberapa kali ngalami itu. Dan hebatnya Sarah meskipun mangkal mbek Nabi Ibrahim dongane gini, ya Allah saya ini istri seorang nabi sehingga enggak layak atau enggak boleh tersentuh oleh lelaki lain. Saya ini istri nabimu, istri kekasihmu. Jadi masuk pertukaran. Iku tawassul Sarah tetap boleh nak bojomu kan. Mulane bojomu kandhani, tawassul paling mandi iku karo bojo. Nak gelem yo. Ya tawassul paling mandi ya Allah. Barokahnya kedekatan suami saya dengan engkau tolong seperti ini. Gelem gak kira-kira bojomu? Akhirnya sampai 3 kali terus ngalami itu, terus jari raja tadi, wahai pengawalku kamu itu tidak ngirim manusia tapi ngirim setan. Sesuatu yang aneh itu mulai dulu dibilang apa? Setan. Tapi dulu ada satu peradaban yang unik. Kalau orang kalah itu harus ngakui kekalahannya. Sehingga Sarah ini terus dikasih Hajar sama raja tadi. Sebagai bentuk penghormatan saya sama kamu ini tak kasih pembantu. Yaitu siapa? Hajar. Nak dewe Mbah Mun, Hajar ku yo ayu. Perkara ini dhisik sing oleh dadi pembantu iku ana lomba kontestasi kecantikan. Sing oleh dadi pembantu raja iku cara saiki yo danyang mbah pengawal raja kudu ayu. Sehingga Hajar yo ayu. Lah cuma kira-kira ayu ndi sing Hajar iku lewat kontestasi, sing Sarah nganti sepakat ayu. Sehingga ayu kabeh terus pilihannya ayu kabeh. Tapi karena Ibrahim dengan Sarah itu enggak punya anak, akhirnya seneng Hajar, seneng Nabi Ibrahim, soal walhasil akhirnya nikah sama Hajar. Nah, sebagian besar riwayat mengatakan terus punya anak di Palestina, di Sam. Itu yang dengan Hajar. Gini kok Ismail. Tapi ada yang mengatakan ya enggak, ya memang dengan Sarah dulu punya anak siapa? Iska. Nah. Terus di kitab yang saya baca ini tafsir Sawi, wa alam anna kullan minal qawlaini qala bi jama'atun nasahaba wa tabi'in lakinil qawlu bi anna dzabi Ismail aqwa. Jadi pendapat kalau yang lakinil qawlu bi anna dzabi Ishaq aqwa. Jadi pendapat yang mengatakan yang di dzabi itu siapa? Ishaq itu lebih kuat. Di Arab Saudi, di Indonesia enggak kuat siapa? Ismail. Jadi ya unik, Kiai Indonesia ya punya tradisi sendiri. Mbok kitab Ishaq, Ismail ya Ismail, enggak tahu. Ismail apa ya? Ishaq. Kita apa ya? Fase itu ya. Ismail ya. Apa Ishaq? Ismail. Ismail. Iya, milih. Saya ini usum kompromi. Partai sebelah kompromi ya. Saya ini usum kompromi. Ya, Ismail. Ada tengah kan, no? Tak tebusi bidi bikin kelan sembelian, kapsin tegesi sembelian, altimin kang gede minal jannati saing swarga. Wa utai al kapsul azim iku alladzi kuwedhus korba kang ngurbano ing alladzi sapa Habil bil jaa bi Jibril alaihi salam fadabahu Sayyid Ibrahim mukabbiron hale wong sing maca takbir.
Semenjak itu maka kesunatan kalau nyembelih sambil baca apa? Takbir. Tapi ada wajib, tidak syarat sah. Wa tarakna lan ninggal ingsun abqoi natik ninggal ingsun. Maksudnya menyisakan ingsun alaihi fil akhirin sanaan yang pengalaman hasanan kang api. Maksudnya setelah periode itu orang nyebut Ibrahim, Ismail atau Ishak pasti muji. Jadi Nabi sing bejo ya Nabi telu niku mawon. Ishak ini Kristen ya dihormati sampai banyak namanya Ishak gitu. Ishak Newton Ishak kan dari kata apa? Ishak. Ismail juga sama, Ibrahim juga sama. Memang Nabi tiga itu. Makanya begini, saya punya pengalaman spiritual yang saya tidak akan lupa sampai ketemu pangeran bakal lali. Saya itu dulu tuh heran seheran-herannya. Kenapa Allah muji Ibrahim itu kadang sederhana sekali, hanya ngendikan maka anak Ibrahimu Yahudiyau. Ibrahim itu tidak Yahudi, tidak. Itu kan enggak kata pujian yang luar biasa. Misalnya kayak muji Ruhin ini salah. Ruhin itu yura bajingan, yura preman. Kan hebatnya mana? Mestinya pujian itu kan alim alama atau wali. Ini enggak. Ruhin itu yura bajingan, yura preman. Allah muji Ibrahim itu hanya dengan satu kata. Ibrahim itu tidak Yahudi, juga tidak Nasrani. Dulu saya itu iskal itu janggal. Dalam bahasa ngaji itu iskal. Tapi lama sekali saya iskal. Tapi setelah saya pernah ke Yerusalem, pernah di Bethlehem itu, di Hebron ya. Ternyata Ibrahim itu makamnya itu dekat sinagog. Karena Hebron itu kota bersama, itu kakinya itu di sinagog, kepalanya di masjid. Ishak total di sinagog. Jadi King David itu total di sinagog. Artinya gini, satu-satunya penyelamat Ibrahim sebagai Muslim adalah dimaklumatkan Quran maka anak Ibrahimu Yahudiyah wala Nasraniyan. Karena secara kuburan itu tempatnya di Israel dan mayoritas Yahudi. Jadi tinggal orang Israel tinggal bilang lo ini lo agamaku, agama Ibrahim. Buktinya makamnya di Israel yang notabene apa? Yahudi. Makanya ini penting ya, saya itu berkali-kali bilang ya. Orang soleh itu kudu ono ngawure wong soleh loh, tapi saya ulang lagi. Sekali-kali kena dia anak jenakno Sarah itu sakit. Karena orang Yahudi itu lebih perasa punya Ibrahim. Anak wedok rata-rata artis-artis jenis semua. Sarah. Sekarang Sarah itu nama Yahudi apa nama Islam? Yahudi. Padahal kira-kira Sarah Yahudi apa Muslimah? Muslimah istrinya Nabi Ibrahim. Tapi kita tidak punya nyali menamakan anak kita Sarah. Coba kalau kita yang make, lama-lama Sarah terus jadi neng, jadi punyai. Tapi yang disebut Sarah itu pasti non Muslim. Begitu juga Daniel. Daniel itu nama Nabi. Yosua itu. Tapi wani gak keda anak jenengan Yosua, mesti dikira Daniel. Itu nama Nabi. Jadi banyak nama Nabi yang dipek kubu mereka. Akhirnya gini jenenge Solikin. Pokoknya ngono-ngono itu. Wah, matanya wong tenan. Nah, agama itu mulai dulu itu masalah klaim di sosialnya ya. Pada level kebenaran tentu agama itu hak dan batil. Tapi pada level sosial itu klaim. Klaim bahwa Ibrahim itu kita. Kata orang Islam, kata orang Yahudi Ibrahim itu kita, kata orang Nasrani Ibrahim itu kita. Sebab perdebatan itu ketika diputuskan Yerusalem, Hebron, terus Bethlehem, itu dianggap kota internasional, kota bersama. Sehingga di sana itu yang namanya Nabi itu kadang kakinya di masjid, kepalanya di sinagog, atau pokoknya separonan. Jadi saya pernah sholat di masjid Ibrahim itu harus melewati sinagog. Itu tak inceng Nabi Ishak itu nang tengah-tengah sinagog. Ibrahim lumayan, sirahe nang masjid. Jadi hanya satu bangunan. Sama persis di masjid Yerusalem itu masjid apa? Baitul Maqdis itu. Tembok yang satu yang sebelah ini dipakai tembok ratapan, tembok yang sama yang satu dipakai masjid. Itu jangan satu tembok, bukan dua tembok. Makanya tiga agama ini unik, musuhan tapi titik keramat itu menunjuk yang sama. Orang kok berhubung ra cocok aku tak ning Bantul, enggak ada yang seperti itu. Semuanya di titik itu. Dadi nak donga yo krungu wong kula nate teng tempat tembok ratapan Yahudi. Makanya sekuler ya ono barokah dunia itu sekuler. Kula mriku nggih ketunan. Mbak-mbak ke jilbaban gak masalah karena dianggap tempat wisata. Sama di Mesir itu ada masjid tertua, Masjid Amr bin As. Wong barat nak rono ya ono sing katokan cekak macam-macam. Wong wisata. Kayak Masjid Kauman Jogja.
Sapa yang mlebu ya oleh wong sapa? Bisa. Maksudnya kan banyak turis yang ke situ posisi nggak berpakaian apa? Islamis. Nah, contoh mau ning Jobo di masjidnya Amr Abbas sama. Nah, pertanyaannya gini, satu-satunya yang bisa meyakinkan umat Islam kalau Ibrahim tidak Yahudi dan Nasrani ya dawuh pangeran. Kenapa? Karena secara fisik makamnya itu di kawasan apa? Yahudi. Nabi Daud para meneh sak kemule itu tembok bintang kejora kabeh. Bahkan kalau ziarah ke sana kudu maca ala Yahudi dulu. Iya, Nabi Daud sing. Nah, di sini ini pentingnya nyuwun sewu, pentingnya dengan tanda kutip pentingnya politik. Jangan-jangan makam-makam itu terserah otoritasnya. Andai kan Indonesia itu menang Wahabi, mungkin makam-makam tulis sentral kemusyrikan, awas bahaya. Karena yang menang Aswaja ya tempat barokah. Ya tinggal yang nulis. Nah ini yang kita khawatirkan. Ibrahim mengalami seperti itu. Andai kan dulu yang menang 100% Umar atau Salahuddin Al-Ayyubi, mungkin Ibrahim itu enggak lagi ada sinagog di seputar Nabi siapa? Ibrahim. Semuanya mas. Tapi sekarang enggak, karena dikuasai dunia internasional itu jalan kakinya di sinagog. Ishak malah total, Ishak itu. Yakub malah total, semua tubuhnya di sinagog, karena Yakub itu nama lainnya siapa? Israel. Ya, nama lainnya Yakub siapa? Makanya Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yakub punya anak namanya Yahuda. Paham ya? Makanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yahuda punya dulur yang li'ab 12, yang punya dulur li'ab itu 2, Bunyamin sama siapa? Yusuf. Ya Bunyamin Yusuf ini sakit. Yang lainnya berapa? 11, itu 10 kan, berarti 10. Pokoknya bangsa itu berapa itu? Nah itu li'ab hanya berapa? Ada li'ab, ada apa? Sakit. Nah Yusuf, nasibnya paling untung Nabi Yusuf. Orang Kristen nama Yosef sama orang Islam jenenge Gus Yusuf itu banding. Ya. Daniel? Enggak ya? Keok ya? Sarah? Keok kita. Yusuf banding ya? Non Muslim nama Yusuf banyak ya? Islam Kiai Yusuf juga banyak. Mustafa Raono ya? Islam kabeh aja nih, meskipun gak wong pilihan ndekne Mustafa sing jeneng-jeneng saiki gak mboten ora ana maknane. Makanya saya itu mikir. Nah, terus perdebatan sejarah itu mesti mengacu ke Duriyah. Duriyah itu komunitas. Nabi Ibrahim itu kita ikut partai Ismail saja ya supaya jelas ya. Ismail itu lahirnya di Palestina di Syam, dibawa ke Mekah. Tapi mari kula nu rodok setuju Islam, mari dadi utek kula niku wis rodok iku. Utek kula niku kan anut kaul sing paling akwa. Sampean anut sing tahu krungu pertama kan angel dadi sambung. Ya sudahlah, saya tak kompromi saja ikut siapa? Ismail. Ismail itu kemudian ketika Islam, saya ulang lagi, ketika Islam mengklaim juga agama Ibrahim, itu orang Yahudi mencibir. Kamu kok bilang agama Ibrahim itu alasannya apa? Kita ini yang ikut Ibrahim, kata orang Yahudi, karena kita orang Palestina, kita orang Yerusalem. Terus Nabi Muhammad memberi penjelasannya, tentu diajari Allah, Ibrahim itu pernah hidup di Mekah. Buktinya fihi ayatum bayinatum maqamu, jejak kakinya di situ, jejak kesejarahnya di situ, yaitu istrinya pernah dibawa ke Safa dan Marwah, yaitu peristiwa Hajar nyari apa? Air. Lalu Ibrahim dan Hajar ini punya anak namanya siapa? Ismail, dan itu namanya Abul Arab. Jadi Abul Arab itu Ismail, bukan Ibrahim. Kenapa kok tidak Ibrahim? Karena Ibrahim juga Abu Syam. Ibrahim masih milik bersama. Yang mulai benar-benar hidup di Mekah itu siapa? Ismail. Maka dulu perdebatan antar para peneliti agama itu, lalu Adnan itu siapa? Makanya terus diputuskan wa adnanu bila roibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Lalu pertanyaannya, orang Yahudi yang di Palestina tetap mengklaim kalau mereka turunan siapa? Ibrahim, dan menduga Ibrahim adalah Yahudi. Islam darani Ibrahim Islam. Ya sudah seperti itu tuh nasib agama, akan begitu terus ila yaumil qiyamah. Kita tentu iman status Ibrahim, maka anak Ibrahimu Yahudiyau wala Nasraniyan. Nah, kenapa harus Quran ngendikan? Karena secara fisik atribut Ibrahim itu sekarang makomnya itu dikuasai
Yahudi akhirnya dikuasai Israel akhirnya juga. Jadi gampangannya ini loh. Umpama Nabi Ibrahim di makom ning Indonesia terus dikemuli ayat kursi kan aman. Paham tuh kita angel temen terang kowe iku. Mesti diarani Islam. Lah tapi di makom ning Israel dikemuli bintang kejora. Paham ya? Maka mau tidak mau tetap ada perebutan otoritas politik. Makanya di sini ini Sayyidina Umar ngotot kepengen nalono Romawi. Maksudnya Romawi sing nguasai Palestina. Tenan kasil. Akhirnya Nabi Ibrahim total ning masjid. Mlanen kono jenenge Masjid Umar. Mergo sing nalono awal sedurunge Salahuddin Al-Ayyubi sinten? Tapi gak suwe kalah nih wong Islam. Lagi menang nih Rasulullahuddin apa? Terus kalah meneh terus saiki dadi kota modern nih. Dikelola secara internasional dianggap kota tiga nopo agama. Ya wes. Nah kita is ngimani Quran wae ora usah ndelok bukti fisik. Mergo nak bukti fisik iku beberapa nabi makome ning Israel sing status notabene niku Yahudi. Lalu Yahudi itu apa? Awas kena anut aku. Lu sakit pinterlah sementara anut aku. Karena ini sekali salah itu fatal. Yahudi itu siapa? Yahudi itu nama agama, apa nama marga, apa nama sekte. Terus orang tuh gak tahu mikir meneh. Dikira Yahudi itu nama agama, apa nama sekte. Israroh gus tahu mikir. Ya usah ora roh enak. Jadi Yahudi itu jeneng wong itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lalu nama ini ya tetap tauhid. Tapi pertanyaannya, apapun tauhid kamu tetap akan disalahpahami oleh penulis sejarah. Maka sejarah itu sekali sing nulis salah, tetap selawase korbane yo salah. Misalnya kok Siti Jenar, kita kan tidak pernah tahu Siti Jenar persis piye. Kabeh nulis misalnya dene wahdatil wujud. Akhirnya dene tersangka wahdatil wujud manunggaling kawula Gusti. Tapi ada juga penggemar Siti Jenar. Siti Jenar udah diwali, wali songo hasud. Bareng dipateni wangi, ben ketok elek digenti asu. Dadi sing ketok elek wali songo ning versi penggemar Siti Jenar. Aku lho termasuk turunan Sunan Kudus teng catatan. Iku paling mangkel mek ketoprak. Perkara men kalah mek Saridin cerita niku. Sakjane ya mangkel, tapi sing gawe ketoprak ku tau sowan aku. Tak takoki lho kowe gawe ketoprak ngono piye iki mergawe Gus ora ono hubungane bener apa salah. Bar sih. Ini gue cerita Saridin kali Sunan Kudus aman kalah men. Berarti ini buyutku cah ketok ya luwih kondang. Ya sudah seperti itu. Khawatir kita kalau kita sudah ada hafal Quran, ada hafal hadis, nanti orang nulis sejarah itu seenak-enaknya. Makanya kesenyuman sewu kados orang yang tidak ahli sunnah kan nggak film gambarannya Umar nyiksa Sayyidah apa? Fatimah. Akhirnya ada orang yang benci siapa? Umar. Tentu kita nggak percaya itu. Kita lebih percaya kalau Umar sangat menghormati Sayyidah siapa? Fatimah, Sayyidah Aisyah dan sebagainya. Nah, makanya hati-hati baca sejarah itu di sini. Karena ya sudah seperti itu. Dulu kita kerepotan kan memasukkan Kahar Mudzakkir jadi pahlawan apa? Nasional karena ada yang cerita ini dulu pernah ikut apa itu dan macam-macam. Kita sering kesulitan melacak sejarah. Oke lah kalau bayangkan kalau itu sejarah Nabi. Agama satu bilang Ibrahim Yahudi, agama satu bilang apa? Nasrani. Tapi Allah itu maha kuasa. Orang itu kalau salah mesti keterujute ku elek. Kowe mesti ra roh, gak ulama gak roh. Ketika Nabi debat mbek wong Yahudi, debat mbek wong Nasrani itu debatnya itu lucu. Kanjeng Nabi ditanya, "Mat, kamu agamanya ikut siapa?" "Saya pengikut Ibrahim." Lah wong Yahudi ku yo padahal pinter-pintere wong Yahudi wis kadung bakat cerdas. Tapi musuh-musuh pangeran tetap kalah. Jawab wong Yahudi ngene, "Wah, berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Kamu ikut siapa agama kamu?" "Ibrahim." "Kan anit tabi millata Ibrahimah Hanifah millata abikum Ibrahim." "Berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Karena panutan kamu Ibrahim itu saja pengikut Nasrani." Sing jarung Yahudi orang Ibrahim pengikut Yahudi. Nabi oleh semua nang upal. Mergo ketok goblok dadi kadang wong pinter ketok goblok. Nabi oleh guyu gini lah ya kok aneh wong Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dadi padha karo muni Pak Karno pengagum Puan Maharani. Kira-kira gitu cara bahasa Indonesia itu. Utawa kayak mendingin lah Bandur Salim penggemar Hasan Hasan itu anak kula.
Utawa kowe muni Mbah Zubair penggemar Gus Yofur kan boten mungkin. Utawa Mbah Hasyim penggemar Mbak Yeni. Jadi mereka itu keterucut begini, Ibrahim itu Yahudi. Padahal sing jenenge Yahudi itu putune Nabi Ibrahim ke Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane terus Quran turun. Quran turun oleh gojlok ini. Ha antum haula'i hajastum fi malakum bi ilm falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Ini perdebatan sudah tidak fair. Muhammad berdebat secara ilmiah karena dia junior ngaku pengikut Ibrahim. Tapi kamu Yahudi Nasrani pendapat kamu itu abal-abal. Masa Ibrahim pengikut Musa? Padahal Musa dan Ibrahim dulu Ibrahim. Masa Ibrahim pengikut Yahuda? Padahal Yahuda itu cucunya Ibrahim. Makanya Quran gojloke wama unzalatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di. Ya ahlal kitab lima tuhajuna fi Ibrahim wama unzalatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di afala taqilun. Jadi ini penting ya, penting dalam sejarah. Tapi santri-santri yang seneng ngaji ini ku ora roh sejarah. Pokoke ngaji mlebu swarga paham ra itu. Ruwet banget ngadepi wong ngaji. Saya itu tidak setuju seperti itu. Oke lah, aku yang bus warga lah, sepek-pekan. Tapi mbok ya paham. Tapi ra paham lah, sementing bus warga lah, itu masalah gue. Orang tahu kepikiran li'ilai kalimatil lah. Aku ya cara kon bus warga, kon paham Quran. Milih paham Quran sih. Lagi bus warga. Tapi kok anak situ mlebu, ya ora mungkin paham Quran bun rokok. Kowe aneh-aneh. Maksudnya kita regani pangeran lah mlebu swarga iku keren lho mergo paham Quran. Ora kok kowe sementing mlebu ora paham lah. Karena ini sudah jadi menjadi perdebatan internasional. Saya itu berkali-kali ikut penelitian, makanya lucunya nasab itu sah. Mereka yang Yahudi kalau ditanya man huwal Yahud, huwa Ishak, huwa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus diomong Ibrahim pengikut Yahudi itu pada karo tadi kayak kita bilang misalnya Mbak Munawir pengikut Gus Najib. Kan nggak mungkin Pak Karno pengikut Puan Marani atau Gus Mbak Hasyim pengikut Mbak Yeni atau Mbak Nur Salim bapak saya pengikut Hasan anak saya, kan aneh. Sehingga pangeran oleh gojlok gitu. Ha antum haula'i hajastum fi malakum bi ilm. Mereka ini sudah siap berdebat secara ilmiah. Falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Tapi saya ini pecintane Kanjeng Nabi ku rata-rata iku ora pinter. Penting solawatan berjanji buanter. Nak diarani bid'ah ngamuk wis ngono terus kegiatan. Lah sing diarani bid'ah padha dene wong solawatan iku tareh kok di. Kadang-kadang yo bingung. Wis sama dibak berjanji cara mbok terjemah ngarah diarani bid'ah. Lem kita ini di wong walam matam min hamli syahroni ala masyuril aqwalil marwiyatu via bil madinati Abu Abdullah, ketika Nabi kandungannya umur 2 bulan bapaknya mati. Itu kan tareh. Gara-gara diwaca bahasa Arab terus koyo mantra. Lah akhirnya diarani bid. Sing maca padha ora paham, masya Allah, ya Allah. As padha dene aku repot terus. Pusing aku mikir berarti. Ayo kowe ngono ta ora kelakuan aja. Sing bi ana mau tulis bahasa Indonesia, kok terus ketara gak. Ulida maktunan biadil inaya makuhlan terus ya sudah ya biasa aja tareh. Ya kan tareh terus ketika Said Abdullah kenapa meninggal di Abwa? Wa kana qad dijtaza bi akhwalihi bani adim nat taifatin nat jariya fama kasafihim sahron saqiman yu'anu nasukmahu wa syaqwa. Kenapa Abdullah meninggalnya di Abwa? Abwa itu kawasan Yasrib karena Abdullah sedang menjenguk keluarga besar dari ibunya. Keluarga besar dari ibunya, istrinya Abdul Muthalib itu orang Yasrib. Nah pas di sana di Bani Najjar sakit, terus kabun. Terus bid'ah ning ndi wong iku sejarah. Tapi mbok waca bahasa Arab. Kowe maca koyo historis Allah terus ngono wae. Ya akhirnya wong kan darani iku mantra. Ora aku tak takoki wong iku bener ndi, padha ora bener ya ngono. Terus bener sapa sing alim? Wis suwe Gus sak wong alim bener. Ya nang ngono padha bener wae. Wong sing ngritik ku krungune mantra, sing maca bos. Pusing ngomong terangno kowe. Nah, problemnya agama itu seperti itu. Yang diikuti orang banyak. Itu di makamnya Nabi Dawud itu ya
Ya sudah wiridan ala Yahudi. Sama sekali. Saya sampai nangisi Nabi Daud. Karena makamnya itu total dirawat ala mereka. Jogja juga ngalami gitu. Jakarta, Rembang nanti juga ngalamin gitu. Banyak raja itu wali, tapi waris-warisnya sudah nyuwun sewu orang abangan. Terus misalnya dikasih sesajen. Orang ono yasine tapi mau sesajene. Mau apa kalau makamnya memutuskan seperti itu, penjaga makamnya itu. Mana kan ada di wali, nunggu anak putumu, muridmu wali, nah orang repot, guri-guri tiga saja. Itu di Gunung Kawi itu ada makam santri, tapi di Gumek Sugihan biasa sih. Gue ruhe nangis tenan. Banyak seperti itu, nggak satu tua banyak. Nah, lalu makam itu terserah siapa bertanya, terserah yang rumah atau terserah statusnya zaman dulu. Nah, karena yang rumah itu berafiliasi ke Yahudi, terus mengklaim Ibrahim itu. Maka Quran harus menerangkan maka anak Ibrahim Yahudi wala Nasrani karena secara artefak, secara kesejarahan fisik itu sekarang dikuasai Yahudi. Jadi repot. Ya tapi itu ya sudah. Makanya kita kembali ke Quran dengan cerita tadi. Ibrahim tetap Abul Anbiya. Ibrahim tetap Muslim. Buktinya punya peninggalan Ka'bah. Nah, Ka'bah ini harus kita jaga. Ketika Ibrahim kita katakan ninggali Ka'bah, ternyata Ka'bah di situ sentral tauhid. Antahiro bedali ta'ifina wal akifina warukai sujud. Ketika Ka'bah jadi sentral tauhid, maka kita akan mengatakan peninggalan Ibrahim pasti tauhid. Makanya Nabi marah besar ketika Ka'bah ada berhala banyak. Andai kan nggak dihapus oleh Nabi, maka berhala itu pun dianggap peninggalan Ibrahim. Dong nih, dong tenan. Ya pinter nih, jadi maju lah. Mulane kowe aja geman ndonga saleh dhewe, ora cukup. Saleh saiki ora cukup, kudu ditopang saleh anakmu, saleh putumu. Apa artinya kita sekarang saleh kalau anak cucu kita tidak saleh? Pasti sejarah dibalik. Dan itu kalau dibalik yang meluruskan siapa coba? Ya coba yang bisa menjawab siapa coba? Misalnya soban terus ya sudah ditulis kacau lah kacau. Saya tidak bisa bayangkan. Makanya Nabi Isa, Quran menjelaskan Nabi Isa sebanyak itu. Karena sudah dikira oleh orang yang salah kalau Isa itu anak Tuhan. Sampai Quran jelaskan Isa itu begini. Soal tidak punya bapak, saya ini Tuhan, kata Allah. Gawe tanpa bapak mbok wae iso yaiku Adam. Kok gawe tanpa bapak kowe geger terus aku mbok anggap bapak iku piye jare pikir. Sampai seperti itu. Karena wis kadung darane keliru. Dadi mau ndak mau Quran kudu nerangno. Ibrahim juga gitu. Wis kadung diaku kubu sebelah nak dekne iku Yahudi. Nasrani yo ngakoni. Akhirnya Nabi debat terbuka. Lah debat itu nek kakuati kudu adu pasut. Lah repote umat Nabi sing ra keramat wis akeh yo repot. Masyhur ada orang Nasrani, orang Yahudi. Ya sudah Muhammad, kalau kita debat ilmiah oke, Anda menang dalam debat ilmiah. Tapi kita buktikan bahwa kita ini agama samawi. Kita debat pakai langit, sing kalah kena laknat, sing kalah kena adab. Cara Madura sumpah pocong. Nabi yo cari Nabi. Masyhur itu. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Nabi tidak mubalah. Oh ya oke, kita mubalah. Nabi nimbali Hasan Husain. Cucu kesayangannya dipanggil Hasan Husain. Putri kesayangannya Sayyidah Fatimah dipanggil. Terus jari ke Kanjeng Nabi, saya berani adu pasut, taruhannya saya, anak cucu saya. Wong Nasrani mikir, wih, adu pasut anake dijak putune dijak mesti bener e. Mergo wong paling kuwatir nak anake mati putri mati, ora ono cerita bojone bab iku. Wah, bojo ora melok kuwi ora ora. Lan kula termasuk kiai sing jarang ndonga mbek bojo-bojo, rasane sering ora tau mlebu. Tapi kiai-kiai haji ya mbek bojo, umrah mbek bojo, kula niku ya rada iskal. Jebule bareng tak takono sisi dhuwit sing wedok Gus. Ya wes nak ngono wis kejawab ya wes anjir sing dhuwit sing wedok. Ya wes nak ngono fair apa? Riyen bapak kula kaji ya dhewean, bojo kula kaji ya dhewean, kula ya kaji dhewean, tapi aja tiru. Kamu ndak sekeramat saya ya dadi. Kula nggih setuju sing grudak-gruduk wong loro karena ternyata tadi sing duwe dhuwit sing wedok. Ya wes sesuai meneh. Tapi dalam semua riwayat memang abna'ana itu Hasan Husain, Nisa itu Fatimah. Memang Nabi gak ngajak istrinya. Nabi itu unik dalam banyak hal itu memang ya Hasan Husain sama Sayyidah Fatimah. Kenapa istri itu kadang gak dilibatkan? Memang gak seru. Seru anak.
Orang tuh lebih menyayangi anak toh nyowo cara Jawa. Bareng Nabi keluar, orang-orang Nasrani bilang ini wajah-wajah yang setiap mengetuk langit pasti disembadani. Terus mereka mundur, enggak jadi apa mubahalah, minta mubahalah ini dibatalkan. Berarti Nabi itu debat 2 kali. Secara ilmiah ya pernah, yaitu membuktikan kalau Ibrahim adalah pernah berdomisili di Mekah. Sehingga Nabi mengklaim sebagai turunan Nabi Ibrahim. Mereka tanya buktinya apa? Terus fihi ayatum bainatum maqamu Ibrahim. Orang-orang Yahudi Nasrani ditanya, itu apa? Jejaknya itu jejak Ibrahim. Mereka ngakui kalau Ibrahim pernah di Mekah. Artinya kalau pernah di Mekah zaman dulu kan nggak ada pesawat, nggak ada, mesti domisilinya lama. Dan itu artinya punya anak turun yang hidup di Mekah, yaitu lewat Ismail. Bukti kedua tadi, sa'i. Sa'i baina Safa wal Marwah adalah mengenang ketika Hajar mencari air. Lagi mulai perkara mbek kowe. Saiki Ismail ketika lahir iku jek digolekno banyu antarane Safa mbek Marwah. Sementara cerita Dzabih disembelih iku ning Sam. Mulane aja melok-melok lah ya. Kayak aja melok-melok mulane. Aja terusno, mari kepinteran wis. Semeneng ae ora usah melok-melok. Gak, aku Ismail ya. Dilatih pinter kok pinter era kasil sombong tok sing kasil dadi gak jeng Ismail wis gak kita nak gitu tapi ke ilmiah dan gue bangga di guru alim ya dadi ke ben nak gurumu gak main-main aku yo krungu-krungu nak kaul aku Ishak tapi wis goblok ngono Ismail karena waman sadda finnar ora umume wong iku wis repot. Rasa diterusno gitu. Dadi bukti empirik wis mengarah Ismail iku jelas uripe ning Mekah. Mergo wong Yahudi Nasrani lah ngakoni peristiwa Hajar iku ngakoni. Berarti Ismail urip nang Mekah. Akhirnya Rabi mbek suku Jurhum terus nurono Sayyid Adnan sak teruse sampai tok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane dibak utawa manakib utawi napa? Berjanji. Niku pertama sing disebut abtadi ulimla bismillahirrahmanirrahim terus wa ba'du fa'aqul wa Muhammad bin Abdullah. Kenapa dibak berjanji lah ya. Kenapa nerangkan nasabnya Nabi Muhammad? Karena yang dipertanyakan Muhammad jadi nabi turunannya siapa? Karena syarat nabi itu harus turunan nabi. Makanya berjanji nerangno wa ba'du fa'aqul wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi khumitat khisaluhus saniyah. Dan masih terbukti di Ka'bah itu ada pintu namanya pintu Babu Bani Syaibah, yaitu nama lain dari banyak Kanjeng Nabi. Terus diteruslah sampai wa'adnanu bila raibin intadzabil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail. Iku partaimu. Mergo berjanjilah darani dzabihu Ismail, alhamdulillah, jadi terus gue menang. Kenapa? Ya itu tadi, sajane buat diterjemah yang ini ketahuilah bahwa Muhammad punya bapak Abdullah punya bapak Abdul Muttalib punya bapak Hashim nama lainnya ini bin Abdi Manaf sampai dah. Ketika diterjemah itu jadi mantra atau jadi buku sejarah. Nambah waca Arab itu kira paham. Mantra. Mulane sing ngarapno ya bener pancen suarane suara mantra. Sing ngalalo ya bener karena itu sudah apa? Sejarah. Lah khilaf seperti ini sudahlah kita abaikan saja, kita suka damai, tidak suka konflik. Biasalah seperti itu. Tapi yang jelas perdebatan antar para nabi itu seperti itu. Akhirnya Nabi Muhammad ngurusno itu, bukti Ismail itu pernah hidup di Mekah, adalah lahirnya di sini, pernah ngalami peristiwa ini, dan sisa-sisa Ibrahim ada fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim, yaitu batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Nah kenapa itu mesti Ibrahim? Karena orang biasa gak mungkin nginjak batu kok sampai bekas. Jajal kok yang nginjak nganti bolak-balik. Itu mukjizat, wong batu diinjak kok bekas. Terus Ka'bah sebagai pewaris Ibrahim ditulisi kalimat-kalimat tauhid sehingga kepastian Ibrahim itu bapak tauhid. Makanya Nabi Riso ketika pinggirnya Ka'bah ada banyak berhala, nanti dikira berhala ini syariatnya Nabi Ibrahim. Makanya lah ketika berhala banyak Nabi gak mau madhep Ka'bah, nanti dikira nyembah
berhala. Maka sama Allah dialihkan disuruh madhep Baitul Maqdis. Ketika berhala dihilangkan, Nabi baru disuruh madhep Ka'bah. Jadi perdebatan ini atau ilmiah ini harus kita kaji, kita pahami. Karena kata Allah, ha antum haula ihajastum fi malakum bi ilm falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Nah, iswani debat kudu datane data ilmiah. Sementara mereka darani Ibrahim pengikut Yahudi, padahal Yahudi iku putune Nabi yaiku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mestinya kan bahasanya Yahuda pengikut Ibrahim, aja diwali Ibrahim pengikut. Lah Nabi benar ketika takoi Muhammad kamu ikut siapa? Saya ikut Ibrahim. Kan normal kan? Kalau junior ikut, mereka enggak. Ibrahim pengikut Yahuda. Ya mau berkaru Pak Karno pengikut Puan Maharani, Mbah Hashim pengikut Mbak Yeni, kan kacau kan? Lah itu terus Allah gojlok tadi. Muhammad kekasihku wis debat secara ilmiah, tapi kamu tidak ilmiah. Makanya lima tuhajuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di. Kok Ibrahim mbok arani Yahudi piye? Wong penanggalan Yahudi misalnya dimulai kok Taurat. Taurat Musa iku generasine sause Ibrahim. Tapi Ibrahim mbok arani pengikut Musa. Dong ya. Jadi itu masalah-masalah. Tapi ayat-ayat ngono iku ora populer. Kowe seneng ayat populer ya poligami fankihu ma tobalakum. Kowe iku sing ora alim lah wabal. Mergo di kepentingan poligami. Mbek wong sing seneng keramat, senengane dalil wa may taqila Allahu makhruja. Tekan dadi wali kepingine entuk dhuwit yang enggak terduga. Dadi uteke ku dhuwit. Padahal syarat saya wali ku ora pati seneng dhuwit. Lah kowe kepengin dadi wali ben oleh dhuwit. Dadi wis kenapa dadi wali ben bayar zuku min haitsu la yahtasib. Jadi uteke wis elek. Jadi institusi wali wae duwi. Jadi nek aku wali para pangeran rezeki teko min haitsu. Mulane kira bakal dadi wali, ngerutekem cek ngono ora bakal dadi. Ayo saiki Ismail besar. Ismail. Aku ya getun kadang alim kadang getun perkarane nyulayani yo mainstream. Tapi cara kula ya Ismail sudah tak bilang napa? Ismail. Ismail ya. Iska Ismail. Nak cacile kan milih sing guri. Yang jelas bahwa Ismail atau Ishak kaulani ono pendapat loro. Ya sudah, pokoknya arah Ismail ya Ishak. Tapi kabeh kitab itu pancen setuju Ishak tapi ben kok. Aku kadang ya, aduh matane wong tenan. Ya sudah, pokoknya kaulani apa? Ada dua pendapat, yaitu Ismail atau Ishak atau malah kita alime to kowe. Ada dua pendapat. Oh. Jadi kesane macane kitab akeh ngono. Gak ngerti mau hasil ngaji ke bengi. Aduh matane wong guys. Sabar. Ismail wis ya. Ismail malah sengguri. Wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Nah, kemudian Allah menitahkan Ibrahim pasti kamu dikenang secara baik. Maksudnya tadi tiga agama semuanya mengklaim Ibrahim itu bagian dari itu. Jadi semua agama mengakui siapa? Ibrahim. Lah yo mbok gedhingi koyo ngono kersane pangeran panjenengan Ibrahim diakui tiga agama kan yo repot. Lah iya kowe ra cocok Ibrahim diklaim Yahudi, diklaim Nasrani, tapi kersane Allah Ibrahim itu orang atau sosok yang dipuji tiga agama. Ya wis kersane pangeran. Ini jelas kalau bersaksi betul di Hebron itu ada makam Ibrahim, Ishak, Yakub. Yakub karena nama lainnya adalah Israel, total di sinagog. Meskipun kita tetap kita pasti yakin kalau Yakub itu nabi dan tidak ada sangkut pautnya dengan keyahudian. Maka kita statusnya mengikuti Quran saja. Kalau status artefak atau fisik itu tinggal sing gawe makom. Gitu. Misalnya tadi Ibrahim karena makamnya di Israel dikuasai orang Yahudi, terus mereka tinggal saja ganti kafan ala Yahudi, dikemuli ala Yahudi, selesai. Podo misalnya ono Zaid itu bawali bora, bawali tenan bora, misalnya di makam Wahabi sudah seperti itu. Hanya dikasih tanda di kepala, tidak ada jubah, tidak ada apa. Tapi kebalikannya misalnya
Ruhin mati anak putune sugih kayak jungkup wali besar Ruhin ya terserah. Lah mungkin era kita masih konangan, era nice. Lho nak wali songo karuan ana buktine sejarah secara silsilah. Lah ana sing ra jelas-jelas iki. Mulane cara kula putune wali kudu alim biar urut. Terus saya itu punya catatan sampai Sunan Kudus meskipun lewat ibu. Lewat nasab ibu. Tapi supaya penting. Pentingnya tadi, saya masih punya kitab milik buyut saya ke-7 ke-8. Itu berapa coba? Berapa orang? Itu setiap saya buka itu langsung putus. Saking lamanya kitab itu. Sehingga saya tahu itu tradisi nenek moyang saya. Enggak mungkin nenek moyang saya seneng keris, seneng jimat. Nyatanya yang gue lemari ini mau ana kitab. Mbon ane gue mana ane keris kan. Artinya ini penting. Ibrahim juga gitu. Ibrahim itu ngendikan dengan anak putune tinggalanku ya Ka'bah iki, sucikan Ka'bah dari kemusyrikan. Antahira bi ta'ifina wal akifina war rukais sujud. Jika orang ingat Ka'bah itu ingat apa? Dipakai kiblatul musallin. Kiblatnya orang sholat. Lalu orang sholat itu orientasinya apa? Adalah tauhid. Berarti Ka'bah didesain untuk kiblatnya para ahli tauhid. Harus terus kita buktikan terus setiap sholat mustaqbilal kiblati dan saat sholat kita melakukan tauhid. Jadi terus sejarah berkesinam. Tapi andaikan sejarah pelakunya salah ketika Ka'bah dikuasai Abu Jahal Abu Lahab kemudian didesain pinggirnya Al-Ata dan Uz, maka seakan-akan Ka'bah jadi sentral kemusyrikan. Makanya ini penting. Jadi lalu sejarah ini gimana? Ya terserah pengelolanya kan. Mulane wali urip iku mesti didongakno wali mati. Mergo sing iso njaga khazanah iku wali urip. Paham sing kula maksud? Jadi ojo bayangno Mekah iku sampeyan kalah. Nek Mekah kalah terus Ka'bah dikuasai Abu Jahal CS misalnya. Sing jenis maksudnya. Ora Abu Jahal tangi meneh mboten malah repot kabeh. Lah di sini ini pentingnya Quran. Alhamdulillah wong Islam diwarisi be Allah Quran, kitab la yatabaddal wa la yataghayyar. Kitab yang enggak akan rubah, yang enggak ada matinya. Sehingga suatu saat misalnya Ka'bah kok pinggirnya berhala, kita tetap nganggep itu tradisi yang salah. Mergo sing jenenge Ka'bah iku antahira bidali taifina wal akifina war rukais sujud. Ka'bah adalah tempat yang harus steril dari salah guna, dinggo kemusyrikan. Jadi barokah Quran sebagai teks yang enggak hilang, kalau suatu saat ada perubahan tidak seperti yang kita saksikan sekarang, kita ngikuti Quran. Misalnya Ibrahim, senajan makamnya di sinagog misalnya, Yakub makamnya di sinagog, kita tetap yakin mereka adalah ahli tauhid. Nabi Dawud yang diklaim sebagai King Dawud, King David, makamnya di Israel, terus diatributi Allah Yahudi, kita tetap yakin huwa nabiyun, beliau adalah nabi beragama tauhid. Berdasar apa? Ya berdasar penjelasan Al-Quran. Kalau berdasar empirik artifak ya terserah yang bikin. Dan gini ya. Di mulane iku sing syukur ngaji sampai roh kaul loro Ishak Ismail wis ya sapa to sing mesti siapa Ismail mau baru Ismail gak konsisten ben kok supaya ana wong akeh jangan ana wong akeh wis ngene padha ra roe wa tarakna abqaina ali fil akhirin sanan pengalaman hasanan kang bagus salam untuk keselamatan minna sanging kita maksudnya sanging Allah ala Ibrahim ngatasi Ibrahim kadalika mengkono-kono kabeh kama jazina kaya malas ingsun ing kabeh naji malas ingsun al muhsinina ing pira-pira wong sing nglakoni kaapian li anfusi maring awak dhewe wong akeh. Jadi orang dimulai melakukan kebaikan pada dirinya sendiri. Kalau dia baik pasti apa? Orang lain merasa kebaikan. Misalnya kayak apa? Mesti kepengen sedekah, orang lain yang untung. Kamu baik pasti ingin menyebarkan kebaikan, orang lain pasti untung. Inna usataman Ibrahim ikum min ibadina al mukminin. Saking kira-kira kaula ingsun al mukminin kang mukmin kabeh. Wa basyarnahu. Lan ngekeki berita gembira ingsun hu ing Ibrahim bi Ishaq kelawan tak kaya anak Ishak. Ustudillah dikai dalil apa bidzalika klan dawi Ishak ala anadzabiha ing atase sak temene sing disembelih kuwi ruhul ya anak Ishak. Dadi ana kaul sing darani pokoke ora Ishak. Ora Ishak sapa? Ya Ismail. Jadi Imam Suyuti ngotot Ismail, sing nyarai Jalalain Imam Sawi ngotot Ishak. Iki partai Jalalain apa Sawi? Jalalain kaos kadung kaos Jalalain dulu. Yes pokoknya nara Ibrahim kan agak Ismail ya. Iska tidak mungkin yang lain iku wae sing ngono kok ribet. Sing jelas niku ana sing disembelih.
Jenenge Nara Ibrahim, sapa? Ishak, Ismail. Sing nyembelih jelas Ibrahim, nanti ku jelas. Aduh. Repot. Jadi wong alim dadak. Mulai kalau nanti mau coba mobil mangkal nganti saiki. Susah jadi wong waras, tangan-tangan kok. Ya ono bener e. Lah wong gendeng ora tau mikir. Jadi aku tahu dendam mbek tulisan mobil mesti tok-tok. Gelem ra gelem kan maca ning ngarepe. Susah dadi wong waras. Aku pertama iskal, waras kok susah. Tanganan iya, wong gendeng kan gak tau mikir. Mulane kena susah berarti parah. Nak tau mikir berarti. Jadi mau nak roh khilaf berarti wong alim. Nak roh khilaf berarti wong orang alim. Saiki wis roh khilaf berarti alim. Nabian Khalid dadi nabi Khalul Muqaddaratun ayu jadu. Tegese den petuki sapa apa Ishak Muqaddaran Khalidin kira-kira ana apa nubuwatu. Ketika Ishak belum lahir pun sudah dicap jadi nabi meskipun belum diangkat. Tapi kan mulai lahir sudah dicap jadi nabi. Tentu pengangkatannya sebagian besar nunggu umur berapa 40 tahun kan ada aturannya mang nabi. Tapi kalau takdirnya sudah pasti jadi apa? Nabi minas solihin. Wa barokna lan berkah ingsun ali ngatas Ishak bitaksiri dzurriyyatihi kelawan akeh anake dzurriyyah akeh. Mergo Ishak dia anak Yakub, Yakub ya anake meh 12 napa pinten. Sing jelas sing kandung namung sinten? Yusuf kalian sinten? Bunyamin. Eling-eling Yusuf kalian apa? Wala Ishak lan ing atase Ishak wala dahu wa barokna alaihi wa ala Ishak. Wa barokna lan berkah ingsun alaihi ing atase Ibrahim bitaksiri dzurriyyati wa ala Ishak. Kan Yakub bin Ishak bin Ibrahim waladi iku anak Ibrahim. Terus bijalina kelawan gawene kita gawe aksarul anbiya ing akeh-akeh nabi tak gawe min nasli sanging turunane Ibrahim. Jadi bukti barokahnya seorang soleh adalah turunan-turunannya banyak dan semuanya menjadi orang apa? Soleh. Ya kalau dulu ya kelasnya jadi nabi, kalau sekarang kan nggak mungkin ada nabi paling banter jadi wong apa? Soleh. Tapi wa semono wa min dzurriyyatihi malan iku setengah sanging turunane Ibrahim lan Ishak muhsinun utai ono sing apian mukminun wa dzalimun li nafsi kafir mubinun kan jelas bainul kufri tekse jelas kafire. Walakot manan lan teman-teman paring ingsun ala Musa ing atase Musa wa Harun lan Harun tak paringi binubuwati kelan kenabian. Wa najena lan nyelamet ingsun huma ing Musa lan Harun wa qauma huma lan kaum Musa lan Harun rupane Bani Israil. Jadi kaum Nabi Musa Harun kaum Bani Israil. Tapi saya berkali-kali bilang Bani Israil itu nama gen. Jadi orangnya bisa hidup di mana saja. Kayak Bani Israil itu dulu hidup zaman Nabi temui di Madinah. Karena Bani maknanya turunan Israel. Jadi, tapi kalau sekarang Israel negara kan naisen, jadi orang Israel asli ya ada, pendatang juga ada. Asal manggon di situ disebut Israel. Jadi sekarang yang di negara Yerusalem atau naisen sana itu nggak mesti Bani Israel. Kayak di Indonesia lah. Indonesia itu kan nggak mesti yang di Jawa itu orang Jawa, kadang turunan Arab, turunan Pakistan, turunan. Kalau yang Bani itu kan melintasi zaman dan waktu. Lah Bani Israel zaman Nabi udah urip teng Medina, makanya mereka bisa berdebat dengan Nabi. Mergo ya turunannya Nabi sinten Ibrahim. Makanya tanya, Muhammad kita turunan Ibrahim itu otentik. Kalau kamu buktinya apa? Terus Nabi bisa menceritakan nasabnya sampai Nabi siapa Ibrahim lewat Ismail dan ada bukti Nabi Ismail memang pernah hidup di Mekah. Yaitu ada bekas kakinya Nabi siapa Ibrahim. Nah, mulane berjanji ketika nerangkan itu dimulai wa ba'du faqulu wa Muhammad bin Abdillah sampai menghitung nasab wa adna nubila roibin indadamil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Walakot mana nalan teman-teman paring ingsun wa nasornahum lan dawudi wa najjaynahum minal karbil adim sanging prahara sing gede. Prahara sing gede bagi Bani Israel zaman yang Mesir. Nah, ini kan bukti lagi. Ketika Nabi Musa hidupnya di mana? Ndak, jawab saja. Mesir kan? Di Mesir ada Bani Israel ndak? Ada, bahkan Bani Israel yang di Mesir diperbudak Fir'aun. Artinya gini, mereka Bani Israel tapi hidupnya di Mesir karena Bani maknanya turunan. Sementara yang sekarang di Israel tidak mesti Bani Israel, biasa saja orang lain hidup di situ. Jadi lengi-lengi. Jadi cowok muni, wah Israel itu negara turunan para nabi. Iya sing ora ya ora aneh-aneh gitu. Ngaji ora khatam. Minal karbi saking kesusahan aladimi kang gede istibadi Fir'aun tegese perbudakan Fir'aun iyahum ya ing Bani Israel. Ini terjadinya di mana coba?
Fir'aun memperbudak Bani Israel itu di Yerusalem apa di Mesir? Di Mesir. Berarti Bani Israel banyak yang di Mesir. Di era Nabi banyak yang di Medina. Makanya bisa debat tadi. Wa nasornahum lan nulungi ingsun gum ing kabeh alal kipti ing atase ngalahno kaum Kipti. Makanya Mesir jenis Egypt dari kata al-Kipti terus di Inggris nama Egypt itu napa? Alal cara wong Arab darane napa Kiptiyah napa? Kiptiyah. Makanya disebut Maria al-Kiptiyah. Dia berarti istrinya Nabi yang bernama Maria itu turunan Mesir. Karena nama lain dari Mesir yang terkenal apa? Kipti, napa? Kipti. Fakanu mongko ana sapa musalan kaum hum iku al-ghalibina sing alahno kabeh. Wa atenalan paring ingsun huma ing musalan Harun alkitab al-mustabin ing kitab sing jelas. Ail bali kol baini dise banget jelasi. Fima ing dalem perkara ata kang nerang napa kitab bi ing maminal akhududi saking. Fima ing dalem perkara ata bi kang teka sapa Musa bi iklan kitab. Utawa minal hududin nerangno saing biro-biro khat-khat wal ahkam lan biro-biro hukum. Hudud itu batasan hukum kayak apa, batasan apa wal ahkam lan biro-biro hukum wa ghairi lan jane hudud dan ahkam. Wa te kitab iku Taurat Musa tak kasih kitab yang sangat jelas yang dengan kitab itu menjadi ketentuan hukum jelas. Kayak kita punya Quran, barokah Quran kita tahu betul kalau Ibrahim adalah muslim. Apapun posisi kuburannya Nabi Ibrahim. Karena kita punya kitab yaitu Quran yang menjelaskan aturan hukum secara jelas. Wa dina lan nunjukno ingsun humalan ing musalan Harun as-sirat. Nggih mau Mbak Musa Harun nggih. Huma ing musalan Harun as-siratal mustaqim ing dalan sing jelas ai tariqal mustaqim tegese dalan sing lurus. Wa tarakna lan ninggalno ingsun apkoina tegese netopno ingsun alihima fil akhirin ing dalem wong-wong zaman akhir tatatono sanaan hasanan ing pujian sing apik. Musa juga bernasib baik kayak Nabi Ibrahim. Orang Yahudi ya bangga, orang Islam ya bangga. Salamun ala Musa wa Harun. Salamun te keselamatan minasange ingsun Allah ala Musa wa Harun. Musa dan Harun tak jamin akan baik-baik saja. Dijamin keselamatannya dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu tidak hanya Musa dan Harun tapi inna kadzalika najzil muhsinin. Kalau kamu jadi orang baik juga dijamin selamat fid dunya wal akhirah. Kama jazina kaya oleh mal sing sunuma Musa lan Harun. Kenapa? Innahuma min ibadinal mu'minin. Innahuma sa'atamne Musa lan Harun. Jelas iku min ibadinal mu'minin. Apapun klaim Yahudi dan Nasrani, tetap kita yakin bahwa Musa dan Harun min ibadinal mu'minin. Begitu juga Ibrahim, Yakub, Ishak. Semua adalah min ibadinal mu'minin.